A very good morning to my families. Ami laga parivar khan ke bishi hujur salam janai di ase. Yate ami video ekta khata lua toh aji ami khan Dhulabari laga church, ami yate kuntu church te ase, ami khan aji Father's Day celebrate kuribole ase. So we are all excited. Moikhan baba khan sob khushi ase. Yate Happy Father's Day likhi na ase, aru ekta Isor la kotha bishi bhal likhi na ase. "The righteous man walks in his integrity, his children are blessed after him," koina likhi na ase. So this is a wonderful creative of young people. Tahan eneka blackboard te likhi na ase, aru entrance te eneka balloons khan rakhi na ase. So let me also show you inside. Inside laga decorations to eneka di jai ase. So this is our chapel hall, our church, aru eneka kuri kena moi khan aji bi yate bhal ekta Father's Day laga ami khan celebrate kuribole ase. So these are the decoration done by the youth. Youth khan decoration takhan la in charge thakise, aru eman sundur para takhan bi para tak toh ami khan laga fathers khan ke ekdam aji toh special day ase aru special feel kuribo dibo koina takhan bi banaise. Aru aji after the service moikhan lunch khabole ase, lunch bi sob ami khan la ama, mothers khan para banai ase, fathers khan ke special ekdam hodai toh khai thake hoile bi aji bi ekdam special ekta hobo koina. So this is the hall, my dear families. Yate ahi kena moi bi ekdam Isor ke aradhana kuri thake hodai. So do continue to pray for me, aru connection to the other videos bi moi yate connect kurina jabo ami khan la program khan la bi. So God bless you all and thank you so much. And after a while, moikhan aro dhamak koina tate bi ami word of God share kuribole ase. Ena kurina moikhan aro Dharan koina jabole ase. Aro ahi kena Siliguri te bi jabole ase Father's Day. So etu khan sob karne bi prarthana te yaad kuri dibi de koina apni khan ke bi janani kuri di ase. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. जिउँदो बलिदान चढाउन। आफ्नो छोराको आराधनामा तपाईँको चढाउनुभयो। यो सुन्दर समय आज नै दिनुभयो पिता। आज कतिले यो समय पाइरहेका छैनन्। आज कतिजना दुःखमा परिरहेका छन्। आज कतिजना समस्याले बाँधिरहेका छन्। आज कतिजना हस्पिटलमा हस्पिटलाइज भएर बसिरहेका छन् परमेश्वर। तर तपाईँले आज नै अनुग्रह गर्नुभयो। तपाईँले आज नै तपाईँको प्रेमले आज नै बाँधेर यस दिन आज नै फेरि पनि दिनुभयो पिता। आज तपाईँलाई धन्यवाद चढाउँदछु। धन्यवाद येशू तपाईँलाई। तपाईँले दिनुभएको त्यो बलिदानको लागि, तपाईँले आज हाम्रो निम्ति, आज पापको लागि एकमात्र पुत्रलाई यो संसारमा पठाउनुभयो। तपाईँलाई धन्यवाद चढाउँदछु। तपाईँ उचालिनु भएको होस्। आज तपाईँलाई स्वागत गर्दछौँ। यस भवनमा तपाईँलाई स्वागत गर्दछौँ, येशू राजा। तपाईँ आउनुभएको होस्। आज जीवनलाई तपाईँले छुनुभएको होस्। आज व्यक्तिको जीवनलाई तपाईँले छुनुहोस्। ओ, येशू, हालेलुया। आज हृदयलाई खोल्दैछौँ। सबैजनाले आज भन्नुहोस्, येशू, मेरो हृदयलाई छुनुभएको होस्। आज तपाईँलाई आज आफूले आफूलाई समर्पण गर्दछौँ। हामी सबैले भन्नेछौँ, येशू, मेरो जीवनलाई छुनुभएको होस्। आज नयाँ हुन चाहन्छु। तपाईँको आत्माले भरिपूर्ण हुन चाहन्छु। ओ, येशू, हालेलुया। हामी सबैले भन्नेछौँ, येशू राजा, मेरो जीवनलाई छुनुभएको होस्। ओ येशू, हालेलुया। राजा, येशू राजा। तपाईँ अति महान हुनुहुन्छ पिता। Come on now, let's open up the book. Come on now and take a good long look and see God has given us all we need to be free. It's about you, it's about Thank you.